Nyob zoo kwv tij Hmoob thoob plaws lub lwj kob xwb los lub luaj pua nram phej xeeb nyob rau txhua thaj chaw los txhua lub teb chaws peb Hmoob nyob. Ntawm no kuv yog Tswm Meej xeem Vaj, lub npe Meskas hu ua MC Tswm Meej Vaj no na. Ces nej pom hauv nws ntaus hais tias MC Tswm Meej Vaj no ces yog kuv xwb. No tsis muaj leej twg yog MC Tswm Meej Vaj no na. Kuv muaj ob sob lus yuav los nrog peb Hmoob ntiaj teb sib tham na kwv tij. Kuv muaj lus khuam siab txog hais tias peb cov xws li yog qub nom qub tswv los yog cov qub phooj qub ywg los yog peb cov tub txawg tub ntse los yog peb cov doctor los yawg los yog cov peb tej qub tub nom tub tswv, lawv tau los txob thuam txog peb Hmoob teb chaws hais tias peb cov neeg Hmoob teb chaws uas yuav khav khav los rhawv teb rhawv chaw rau Hmoob ntiaj teb nyob, tib co neeg ruam ruam tsis txawj ntawv, tu ntawv Askiv kom kawg doctor los yawg li, mas yeej los ua tsis tau Hmoob teb chaws cov keeb neeg li no, mas kuv yuav los tshawb txhais rau nej na kwv tij Hmoob. Tus twg tau hais thuam Hmoob teb chaws lawm los kom nws hloov nws tus kheej, tus ho tsis tau txob thuam Hmoob teb chaws los koj yuav tau txhob los mus thuam no kwv tij. Kuv hais rau nej Hmoob thoob plaws 50 roob tus neeg Hmoob nyob rau txhua lub teb chaws los yog txhua thaj chaw uas Hmoob nyob ntawd, txawm yog teb chaws Suav, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Phab Mab, teb chaws Cambodia los yog Khab Mees, teb chaws no India, teb chaws Australia, teb chaws Fab Kis, Canada, teb chaws Fab Kis me, Nkues, rau nej txhua leej txhua tus hais tias kuv Tswm Meej xeem Vaj hnub no yog lub zwj thaj 24 lub 9 hlis ntuj xyoo 2016 lawm. Kuv Tswm Meej yuav los tshawb txhais cov lus no, nej cov doctor los yawg tub txawg tub ntse tub nom tub tswv tub vaj tub hwv tub qub nom qub tswv cov neeg qub phooj qub ywg na, nej los txob thuam Hmoob teb chaws tias tib co neeg ruam ruam los ua Hmoob teb chaws tau teb chaws yuav cas kav tau. Kuv los tshawb txhais rau nej hais tias Hmoob teb chaws xav paub hais tias ua li nej cov uas thuam Hmoob teb chaws ne, nej puas paub Hmoob tus ntawv thiab yog? Ua li Hmoob tus ntawv phaj hau nej puas kawm tiav li cas lawm thiab? Yog koj los yog kuv yog ib tug uas kawm tiav doctor los yawg no, kuv tiav tus ntawv Askiv los kuv los tiav tus ntawv phaj hau lawm tib si ces kuv yog tus neeg txawj ntse tshaj plaws, tsis muaj leej twg yuav npaum kuv li lawm no na. Kuv muab piv txwv ntawd koj kuv wb na yog, yog wb kawm tiav tus ntawv Askiv doctor los yawg, tus ntawv phaj hau tiav doctor los yawg tib si lawm ces tus ntawv kho mob lawm ces yeej yog neeg txawj neeg ntse lawm na. Mas tsis hais Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Phab Mab, Hmoob Suav, Hmoob Nyab Laj, Hmoob India, Hmoob no Khab Mees los, nej puas tiav Hmoob tus ntawv phaj hau? Yog nej thuam Hmoob na yog, nej thuam Hmoob teb chaws na, Hmoob Amelikas no nej kawm puas tiav? Cov nej cov uas doctor los yawg nej txawj txawj ntse ntse uas kawm ntawv, khwv tau txoj hauj lwm loj loj uas no, kawm ntawv siab siab yuav los mus ua txoj qhev loj loj es kom tau nyiaj tau txiaj ntau ntau na yog, nej puas txawj Hmoob tus phaj hau thiab? Yog nej txawj lawm ces nej txhais tau tias nej yog neeg txawj neeg ntse na. Ho yog tias nej tsis tau txawj tsis tau ntse ces hais ncaj hais tias txhob thuam Hmoob lawm. Tus neeg yuav los coj lub zeem muag Hmoob teb chaws luag yeej txawj txaus lawm. Mas hais rau nej hais tias kom txhob thuam lawm na. Yog nej thuam ces qhov no nej rov thuam nej tus kheej na, nej rov qab rho roob rauj ntaus nej lub taub hau xwb. Mas kom xav kom peb Hmoob teb thoob ntiaj teb no txhob los sib thuam ntxiv lawm, los sib sam fwm na kwv tij Hmoob. Nej txawm kawm tiav tus doctor Amelikas, koj nej kawm tiav tus doctor Nyab Laj, doctor, Fab Kis doctor, Australia tus doctor, Nplog tus doctor, Suav los nej yeej tseem tshuav Hmoob tus na yog. Nej tsis tau kawm tiav Hmoob tus, nej tsis tau yog neeg txawj neeg ntse na kwv tij. Mas kuv xav kom nej ua tib zoo xav zoo zoo hais tias yus kawm tiav tas txhua yam mas yus mam thuam tau ib tug neeg twg, thuam tau ib pab neeg twg na. Kom hais ncaj qha rau nej cov neeg kawm txawj kawm ntse, kawm txawj kawm tiav, nej hais tias nej kawm txawj kawm ntse no na, tsis tau ntse na kwv tij Hmoob na. Nej tsuas yog kawm txawj kawm tiav xwb, luag dej luag num los ua dag ua zog rau luag xwb. Nej tshuav nej tus ntawv uas Hmoob phaj hauj uas yuav los ua nom ua tswv rau Hmoob teb chaws na kwv tij. Tus ntawd nej tsis tau tau lawm li na, kuv paub tias nej yuav yog 98 los yog 99% tsis paub li los kwv tij Hmoob los nej cov tub txawj tub ntse, tub nom tub tswv, tub vaj tub fwv, tub faj tim huab tais, cov tub kiag na yog, cov doctor lawyer na yog, nej cov tub ua li hais tias nej txawj txawj ntse ntse na, nej puas tau tiav Hmoob tus ntawv thiab kwv tij? Yog tiav ces ok, nej thuam Hmoob teb chaws los tau na. Tiam sis nej tsis tau tiav Hmoob tus ntawv na, nej tiav luag lwm haiv tus ntawv ua qhev rau khwv noj khwv haus rau nej xwb os. Nej kawm tsis tau tau nej tus Hmoob tus ntawv phaj hauj yuav los ua nom ua tswv, ua vaj ua fwv, ua haiv neeg zoo, ua cov thawj coj zoo rau Hmoob teb chaws na kwv tij. Mas kom nej hloov txhua tus txhua lub tswv yim ruam ruam npwb npwb no pob pob taub, nej txhob thuam tias Hmoob teb chaws yog tib co niag neeg kawm ntawv tsis tas thiab tib co niag neeg tsis muaj degree dab tsi, tib co niag neeg laus noj nyiaj thiab tib co neeg laus ruam ruam no tsis paub dab tsi xwb. Nej yog cov neeg txawj neeg ntse, neeg doctor lawyer, cov neeg txawj neeg ntse, tub txawj tub ntse, khib ka la vaj liab liab ntawm no, hnav khaub ncaws xam koos mas tas hnub tsis paub hle li, caij ntuj so los tsis hle li, ho caij ntuj no los yeej tsis hle li lawm yom. Nej khav theeb hais tias nej yog cov neeg txawj neeg ntse, nej los hnav cev khaub ncaws xam koos ces nej yog cov neeg ntse ntse lawm no. Tsis tau ntse los kwv tij, nej tseem ruam npaum li twb tsis piv luag lwm haiv neeg tus neeg ruam ruam piav tes na kwv tij. Es nej yuav tau los mus khav theeb hais tias nej yog neeg txawj neeg ntse, nej yog doctor lawyer, nej yog neeg tub nom tub tswv, nej yog cov neeg qub nom qub tswv es nej txawj txawj ntse ntse twb ua dhau tas los lawv ua tsis tau, es cov Hmoob ruam, Hmoob teb chaws ruam ruam qub tsis txawj tsis ntse, tsis txawj ntawv es yuav ua tau no. Nej txhob thuam Hmoob teb chaws yuam kev lawm xwb kwv tij. Kuv xav tias nej yuam kev loj na kwv tij. Tig rov qab los xav 160 degree seb nej puas yuam kev na. Nej yuam kev lawm, kuv xav kom nej tig rov los xav ua tib zoo xav kuv cov lus no seb puas yog li kuv hais os. 99% yeej yog li kuv hais na kwv tij. Yog nej txawj Hmoob tus ntawv phaj hauj thiab ces nej yeej yog cov neeg txawj neeg ntse tiag. Tus kawm ntawv os pos a pa mus txog maj ham thib nyas lais na, tus kawm ABC mus txog university na, BA, doctor lawyer na, nej puas tau paub Hmoob tus phaj hauj mas? Yog nej paub lawm nej mam khav theeb tias nej paub no na kwv tij. Mas kuv muab hais li ntawd rau nej xwb. Kuv yuav los hais nqe thib ob. Nqe thib ob no, Hmoob teb chaws yeej paub Hmoob teb chaws tus ntawv phaj hauj nrog luag lwm haiv neeg tus ntawv lawm na. Tus doctor, tus ntawv Askiv no Hmoob teb chaws tsis kawm tiav. Doctor lawyer los yeej kawm tas no, high school los yog kawm tas mab thab nyuam lawm. Hmoob teb chaws thiaj kam los mus rhawv no haiv li ntawd. Ua li txiv Nais Phoo ne, kawm tiav tus doctor los, kawm tiav tus lawyer los, kawm tiav tus dab tsi, txiv Phaj Nyas Tub Npis, txiv Lauj Kev Toom Pliv, yog lawv peb tug no xwb los, kuv hais lawv peb tug no xwb los, tsis hais lwm tus li na. Cov huab tais cov qub nom qub tswv yav dhau los mas tsis hais, tab sis hais lawv peb tug no ua li nej puas tau pom lawv kawm tiav doctor lawyer dab tsi ne, lawv ho mus ua tau teb chaws rau Hmoob, kav tau Hmoob mas 15 xyoo, 20 xyoo na. Cov ntawd tsis tiav lawm yom, txiv Nais Phoo yog kawm tas pos xam xwb ne. Ua cas kav tau nej mas, nej thiab peb cov niag ntsej muag ruam no tuaj txog teb chaws Amelikas no mas, kom nej xav zoo zoo na. Mas peb Hmoob teb chaws cov keeb neeg hauv no yeej txawj tus ntawv phaj hauj, hnub twg mus muaj teb chaws, yuav tsum muaj Hmoob tus ntawv phaj hau tso xyuam toj, tus ntawv Askiv nyob hauv qab li luag nej pom Suav thiab Thaib thiab Nplog Nyab Laj ntawd. Tus Askiv yog koj yog neeg txawv teb chaws koj yeej tuaj hauv qab, luag tus tswv teb tswv chaw luag tuaj xyuam toj na. Kom nej cov hlwb ua ntsuas ua paug dhau lawm, ua kua lwj kua hlauv dhau lawm, nej xav kom yog yog na, nej mam thuam Hmoob teb chaws. Thim nej cov lus rov qab, tig nej rov qab los ua kawm tus ntawv phaj hauj na. Tom ntej no nej kawm tiav tawj los yawj los nej thiaj tau mus ua Hmoob nom Hmoob tswv na. Xav ua nom ua tswv tag npaum ces kawm Hmoob tus ntawv kom tiav na. Tom ntej no Hmoob teb chaws tau teb chaws los ces nej tau mus ua nom ua tswv Hmoob na kwv tij. Kuv hais li ntawd rau nej xwb. Hmoob teb chaws yeej paub tus ntawv Askiv, paub tus Thaib, tus Nplog, tus Nyab Laj, tus Suav, tus Phab Mab, tus India mas tej zaum no cov yeej Hmoob teb chaws lawv txawj lawm ces lawv yeej tub. Cov nyob rau cov teb chaws no ces yog lawv txawj tus ntawv, txawm tsis tiav no doctor los ywj los yog lawv nyoo xiam piaj los hwm Hmoob teb chaws lawm ces lawv yog cov neeg txawj neeg ntse, lawv yuav tsum los kawm tus ntawv phaj hauj no. Yeej muaj nyob rau saum no xya lub suab, nyob rau saum no, no yeej txo cai rau sawv daws kawm. Tus twg kawm tiav tus ntawv phaj hauj nyeem tau sau tau, ces hnub twg nws yeej yuav tsum los ua tau hauj lwm rau Hmoob xwb. Ho yog tus twg tsis tiav es muab muab hlob es tsis kam kawm Hmoob tus ntawv ces koj txawm tiav doctor los yawj Askiv, Amelikas no los yog Australia, Fab Kis los peb npau au koj los ua Hmoob teb chaws txoj dej num na, koj tsis Hmoob, paub Hmoob tus ntawv koj yeej yuav tau mus kawm no keeb keem keej tuaj mus na, vau nrau fau tuaj mus os. Kwv tij, hais rau nej cov pob ntseg no Hmoob kom hnov txhij hnov txhua li ntawd. Tsis tsim nyog kuv los hais nej tab sis nej txob thuam Hmoob teb chaws loj dhau lawm, kuv thiaj los qhia phua lub txim rau nej txhua tus neeg hais tias nej khav khav tias nej yog neeg txawj neeg ntse, nej yog doctor los yawj, tub txawg tub ntse, tub nom tub tswv, tub vaj tub hwv, tub qub nom qub tswv na. Kuv los tshab txhais rau nej xwb os kwv tij, txhob npau taws txhob chim na. Es kuv los hais li no rau nej, Hmoob teb chaws yeej nyeem tau sau tau na, tus ntawv Nplog tus ntawv dab tsi los nyeem tau sau tau lawm ces swv tau lawm na kwv tij. Ho nej los kawm tus phaj hauj nyeem tau sau tau ces yeej swv tau lawm, mus ua hauj lwm rau Hmoob teb chaws tau lawm na. Mas kuv hais li ntawd rau nej, kom nyias to taub nyias lub taub es txhob cia taub ua taub kua lwj na. Txhob cia yus lub taub ua lub taub hwb kua lwj es nrog kua zuj zus es yus kawm tiav doctor los yawj luag lwm haiv neeg los yus tseem tsis paub ib tus ntawv es hnub twg yus Hmoob teb chaws qhib los txog yus txiav mus ua me nyuam yaus kawm vau nrau fau ABC keeb keem keej tuaj mus no ces yus lub meej mom yeej poob nthav thaum yus los pib kawm tus ntawv phaj hauj lawm no na. Mas xav kom nej nyiag kawm tam sim no, muaj huab cua YouTube, Facebook kom txawj kom txhua na, kom nej cov tub txawg tub ntse doctor los yawj, tub nom tub tswv nej kav tsij zog kawm kom tiav tus phaj hauj, hnub twg teb Hmoob teb chaws qhib plho los ces nej rau mus xam phaj xam luaj los yog interview, nej yeej paub Hmoob phaj hauj tus ntawv lawm ces nej qualify mus ua nom tswv, qualify mus ua dej ua num rau Hmoob teb chaws na. Es kuv tsis meej los hais li no rau nej xwb, nej txhob tu siab txhob chim rau kuv. Kuv paub tias nej yog ib co neeg lub hlwb tsis qoos 100% lawm nej thiaj txob thuam Hmoob teb chaws los. Qhov no tsis ua cas na, kuv yog tus los qhia txiav txim ob tog, kuv yog tus neeg nruab nrab xav kom peb Hmoob rov qab los sib haum xeeb, sib raug zoo, rov qab mus ua ib haiv neeg zoo, kav peb lub teb lub chaw kom peb mus muaj vaj huam sib luag thoob plaws lub ntiaj teb lawm koj xwb no. Daim av no tsis tau yog ib pab pawg ib haiv neeg twg tug ntiag tug, tus twg khawb av nram hiav txwv los puab, los khawb av mus puab nram hiav txwv li South China Sea ntawd tsis tub qau leej twg na. Niam txiv huab tais ntuj puab rau peb sawv daws nyob, sawv daws muaj cai muaj teb muaj chaw muaj ciam dej ciam av na. Mas kuv tsis meej los hais li no xwb. Kuv zoo siab tias nej hnov tag lawm, nej yuav tau hloov tus kheej mus kawm ntawv phaj hauj. Hnub no lawm tod nej cov neeg kawm ntawv tiav luag lwm haiv neeg los nej thiaj muaj cai los ua hauj lwm rau Hmoob teb chaws no na. Mas zoo siab ua tsaug ntau rau nej cov phooj ywg 50 lab tus Hmoob nyob hauv ntiaj teb no kom sawv daws hnov txhij hnov txhua, sawv daws txhua tus kom muaj kev sib haum xeeb los sib hwm, es tom ntej no Hmoob muaj teb chaws nej thiaj tau los mus ua dej ua num rau Hmoob no na. Nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib dua kwv tij os.